sayaw, ang sarukay ang sakong namumutan. Isug-isug digdig sa kong atubangan, kundi ka ungisog ako magagadan. Sarudo at tuluha pa ang nagsayaw, ang sarukay ang sakong namumutan. Isug-isug digdig sa kong atubangan, kundi ka ungisog ako magagadan. Kani ka sadang pa man ako, para baduya ka, para bakal ako. Kanturilya ka na, turilya man ako, kung sungayang takaano sa buhok mo. Kani ka sadang pa man ako, para baduya. Marhay na aldaw sa Indogabos, dagos kamo sa pinakaenot na Premyo Gualberto Sea Manlangit para sa Hoben na Parasurat Bicolnon ngunya na taon 2021. Sa pangingenot kan Ateneo Dinaga University Press, asin sa pag-anduyog kan Pamilya Manlangit, asin kan Savage Mind Bookshop, asin man kan Department of Education Region 5, maugman niya tong pigigibo ining espesyal na okasyon na ini nin pag-anunsyo kan mga nanggana sa satuyang premyo. Ang Premyo Gualberto Sea Manlangit sarong paggirumdom, asin pasasalamat sa balaog kan mga tataramon sa satuyang buhay. Arog kan pintor, abogado, asin parasurat na si Gualberto Sea Manlangit, nagtutubod kami na igwang kabagsikan sa pagsurat nin mga rawit-dawit, urog na sa panahon na kita minaatubang sa dakulang krisis na iyo ang pandemya. Alagad, yaon sa rawit-dawit an imbong kan girumdom. Yaon sa rawit-dawit an tarom kan tataramon. Yaon sa rawit-dawit an ranga kan tawo. Yaon sa rawit-dawit an omay asin ogay kan kinakban. Sa ibang panahon, kita kuta magkakatiripon sa sarong lugar na pwede niya tong abrasahon, kuguson ang satuyang mga hoben na parasurat, asin sa dulon sindang padaguson ang pagsurat ninda sa sadiri niya tong mga tataramon. Alagad sa ngunyan, uya na muna kita sa satuyang online spaces, asin dawa pa, maugma kitang minapasalamat asin maugma kita sa satuyang mga hoben na parasurat, taan sa indang kapangganahan man kan puturo kan satuyang mga tataramon. Kapangganahan niya to inigabos na iyuman ang pagtubod kan si Gualberto Sea Manlangit. Formal na bubuksan ang satuyang programa kan mensahe ni Reverendo Padre Wilmer Tria, ang University Press Director, asin man ni Dr. Olay Laguda, ang Regional Superintendent kan Filipino sa Department of Education, Rehiyon Bicol. Mga tugang, si Father Wilmer Tria, asin si Dr. Ulay Laguda. Ikinakaugman niya mo na kaibahan kami sa Ateneo Dinaga University Press kan Pamilya Manlangit sa pagselebrar kan buhay asin gibo ni Gualberto Sea Manlangit. Naurog niya tong ginigirumdom sa paginin Premyo Gualberto Manlangit, a Poetry Prize for Young Bicolnon. Dakulang sa moyang pasasalamat sa gabos na parasurat, asin mga paratukdo na nagbali sa kompetisyon na ini. Nagmamawat kaming urog niya tong paurugon ang pagsurat, pagbasa, asin pag-isip sa tataramo na Bicolnon. Ninhulita sa paagikan na sabing pagpukaw isip o paggimata. Urog niya tong mapapakarhay asin mapapanultul an sa tuyang pagpadangat sa rehiyon asin manan sa tuyang nasyon. Kay puan niya to ang dakul pang parasurat Bicolnon asin man ang mga parabasa tanganing magdagos-dagos an inaapod niya tong dekolonisasyon nin edukasyon. Ano po ini?
asin ano ta dapat kitang makisumaro sa pagtulod kaini. Salipot na pag-urulay-ulay ang dekolonisasyon sarong paagi tanganing mapatanos ang mga sala niyatong kinatudan asin gawi nin pag-iisip. Arog bagakan hababang klaseng tataramon ang Bicol o ang Bicol bakong maninigong gamiton sa mga urulay-ulay pan-akademiko. Ini pong palsong kaisipan na kaipuan niya tong tuldukan. Day po hindi totoo. Asin ang bilang kan mga nag-ayon sa Premyo Manlangit 192 sanggatos 92 na rawit-dawit nagpapatunay sa nadakol ng gad an mawot na magsurat sa sadiring tataramon sa Bicol. Asin kami sa Ateneo de Naga University Press mapadagos na magbayubo asin mga taman sa mga aking ini na igwang pagmakulog asin pagmidbid sa tataramon na Bicol bilang tataramonin pagsurat asin pag-isip. Arog kan edukasyon ang dekolonisasyon kaipuhan magpadagos-dagos asin dapat mahilingtan epekto kaini sa iba pang parte kan sa tuyang pagbuhay bako sana sa eskwelahan. Kaipuan niya tong paurugon halimbawa mga kahoy asin tanom na taal o katutubo sa satuya asin atamanon sinda bako ito mga dayo estranghero sana sa satuyang daga. Kaipuhan niya to halimbawa na hilngon na kun igwang sakura o cherry blossoms ang mga hapon, igwang kitang magagayo na burak kolor lila o violet arog kan banaba o arog kan mapupula malalaad na burak kan kabalyero o inaapod na rap-rap o dap-dap. Imbes na sunflowers o mga roses na ano ta data paurgon ang mga santan, ang kosmos, ipintata init, tulaan, awiton. Iyan an angat sa tuya agabos asin ki Gualberto Manlangit, buhay an urog kaining pag-isip, ta siya nagsurat asin nagbasa sa tataramon na Bicol. Nagsurat pa siya nin diksyonaryong Bicol, asinan sa iyang mga obrang biswal na kagamot sa katotoohan kan sa iyang palibot. Imbes bagang ibang dagat, pinili niya ang baybayon nin sisiran sa Garchitorena, tanganing iyuman ang sa iyang magin espasyo, ang baybayon kung sain siya mahalat sa iyang kinakamutan. Kunsiring, dakulang tabang an maitatao kan mga parasurat asin mga pintor, kan mga paraawit asin mga para pelikula sa proseso kan dekolonisasyon. Paurugonta ang mga tataramo na sa diri, nyato, asin day tolos kita magpadara sa sugot na bagion ang sa diritang kultura, ang sa diritang tataramon. Nasa paagi, kan mga sining asin tula na nakagamot sa Bicol, mapupurga kita, malilinigan kita asin makakabilog nin sarong mas mabuot, mas maginhawa, asin mas magayon na mga banwaan sa Kabikolan. Mabuhay ang mga hoben na parasurat sa Bicol. Magpadagos kita sa satuyang mga gibo. Diyos mabalos po. Maganda at mapagpalang hapon po sa lahat. Pagbati po sa ating kagalang-galang na University President, Father Robert Rivera S.J., University Press Director, Father Wilmer Tria, Attorney Celestina Manlangit Tam, na siya pong kinatawan ng pamilya Gualberto Manlangit. Ganoon din po ang aming pagbati sa Ateneo de Naga University Press, Savage Mind Arts Books Cinema, sa ating premyadong manunulat at direktor Christian Cordero, kasama ang mga pinagpipitaganan nating lupon ng Inampalan, Professor Tito Valiente, Professor Tuting Hernandez, Father Philip Bersabe, at mga mahuhusay na Makata, N. Villasis at Cynthia Buiza.
Ang amin pong pagkilala sa 175 batang Bicolanong manunulat mula sa mga probinsya ng Albay, Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, Masbate, Sorsogon, at mga lungsod ng Iriga, Legazpi, Ligao, Naga at Tabaco. Mula po sa 175 kalahok na sinalang mabuti ng lupon ng Inampalan, ay mapalad na napili po ang 20 finalist ng kauna-unahang gawad ng Premyo Gualberto Manlangit. At ganoon din po ang ating pagkilala sa mga guro, mga punong guro, at mga magulang ng ating mga batang Makata ng Rehiyong Bicol. Kaya sa lahat ng naririto sa Zoom at mga nanonood sa Facebook live stream, abangan natin kung sino-sino sa 20 finalist ang pararangalan at mga makatatanggap ng malalaking gantimpala. Tunay nga po na pinagpala ang araw na ito sapagkat sama-sama nating matutunghayan ang kauna-unahang premyo Gualberto Manlangit. Ito po ay paligsahan sa pagsulat ng tula sa wikang Bicol na itinataguyod ng Ateneo de Naga University Press, Savage Mind Bookshop at ng Pamilya Manlangit sa pakikipagtulungan po ng Kagawaran ng Edukasyon Rehiyon 5. Ang paligsahang ito po ay bilang parangal sa isang abogado at lingkod bayan na bukod sa kanyang napiling propesyon ay isa ring tanyag na manunulat, tagapagsaling, tagapaglathala, kompositor at pintor, Gualberto Sea Manlangit. Ang gawaing ito ay pagkilala sa kanyang makabuluhang ambag sa sining at kulturang Bicolnon. Hangad natin na ang gawaing ito ay magsilbing daan upang umusbong ang bagong sibol ng mga manunulat na susunod sa kanyang dakilang yapak upang maipagpatuloy ang ganitong simulain. Magsilbi nawa itong ehemplo sa mga batang Makata ng Bicol. Naway hindi lamang dito nagsimula at magtatapos ang inyong danas sa tula at sa iba pang sining ng buhay. Nasimulan nyo na po dito sa Baybay Sisiran. Malawak at malayo pa ang inyong mararating kung ito ay inyong ipagpapatuloy. Hindi man kayo ang palarin na manguna sa paligsahang ito, ay huwag nawang mawala ng pag-asa, huwag nawa kayong panghinaan ng loob, bagkus kunin ninyo ang magandang karanasan dito sa Baybay Sisiran at gawin itong inspirasyon upang ipagpatuloy na kahit sa gitna man ng pandemya at iba pang pagsubok, tuloy lang ang ating buhay, isalaysay mo, isulat mo, at isulong mo ang lakas ng panulat. Ito ang matibay na sandata, panangga laban sa kahit na anong pandemya at anong pagsubok ang dumating sa inyong buhay. Tuloy lang po, nang sa ganon, ang kariktan ng sining at kulturang Bicolnon at ang dangal ng lahing Bicolano ay manatili. Kaisa niyo po ang Kagawaran ng Edukasyon Rehiyon 5 sa ganitong hangarin. Sa pamumuno po ng ating kagalang-galang na Panrehiyong Direktor Gilbert T. Sadsad, Kawaksing Panrehiyong Direktor Ronelo Alcay Firmo, CLMD Chief Francisco B. Bolalakaw Jr., kami po ay buong pusong nagpapasalamat sa mga tagapagtaguyod ng gawaing ito, sa mga guro, mga mag-aaral at sa lahat ng tumulong at sumuporta sa gawaing ito. Sa muli po, ang aming malugod na pagbati sa tagapagtaguyod at sa mga pararangalan at gagawaran ng Premyo Gualberto Manlangit sa taong 2021. Mabuhay ang pagsurat Bicolnon, manatili pong ligtas at ingat sa tuwina. Diyos mabalos po. Mabalos Father Wilmer asin Dr. Laguda, ngunyan sa tuyang midbidon ang mga horado, nalain sa sakuya, ang 5 inian nagsara, asin nagpili kan sa tuyang mga hoben na parasurat, nagikan sa 195 entries sa manlain-lain na lugar kan sa tuyang rehiyon.
Sa 195 entries, igwa kita nin 20 na finalists, asin sa 20 na ini igwa kitang mimid bidon na 5 na pinakaurog sa gabos. Ang 20 finalists magkakaigwa nin mga book packages, kaibahanan sa indang mga eskwelahan, sa karahayan buot kan Ateneo Dinaga University Press, asin man kan Savage Mind. Ang 5, tatauan nin cash prizes, asin ang pinakamarhay na rawit-dawit ngunya na taon, maresibin nin 10,000 pesos sa karahayan buot kan Pamilya Manlangit. Mga tugang, uyaan sa tuyang, miyembros kang mga Board of Jury. Para surat sa telebisyon, asin nanggana nin magkapirang Don Carlos Palanca Memorial Awards for Literature, asin nanggana kan Word Without Borders International Poetry and Translation Prize. Kagsorat kan inot na koleksyon na agwa na finalist sa National Book Award. Tubong Milagros Masbate, mga tugang si Enrique Villasis. Teologo asin kura paroko kan parokya ni Nuestra Señora de Katipanan sa Nabua. Nag-adal sa seminaryo sa Naga asin sa UST Central Seminary na igwanin pinakahalangkaw na grado asin siring man sa Loyola School of Theology sa Ateneo de Manila University. Kagsurat nin magkapirang libro asin sa roigdian koleksyon nin mga ariwaga. Anbalalong si Father Philip Bersabe. Tubong albay asin ngunyan sarong immigration rights worker sa California sa Estados Unidos asin sa man na pararawit-dawit. Ang sayang mga tula nagluwas na sa mga importanteng publikasyon digdi sa Pilipinas asin sa United States. Mga tugang si Cynthia Buisa. Tubong syudad ni Naga asin profesor sa Department of Linguistics sa University of the Philippines sa Diliman, ang sayang mga pag-adal asin essay sa tataramon sa Pilipinas, urog na nakakapaliwanag kan diskurso sa tataramon asin kultura kan sa tuyang nasyon, si Professor Jesus Federico Tuting Hernandez. Miyembro kan manunuri ng pelikulang Pilipino. Nagtukdo nin halawig na panahon sa Japanese Studies Program kang Ateneo de Manila University, kolumnista asin kritiko sa Art and Media, saro sa mga nag-review kan mga obra ni Manlangit para sa iyang column sa Business Mirror. Tubong tikaw, Professor Tito Genova Valiente. Ngunyan, himateon niya to ang sa indang mga mensahe para sa satuyang mga hoben na parasurat. Congratulations sa mga nanggana sa primerong premyo Gualberto Manlangit, lalong-lalo na sa gabos ng mga nagsali sa 20 finalists asin sa nakakuha kan primera, segunda, asin tercerang premyo asin duwang jury prize. Naugma ko na maging saro sa mga hurado na nagbasa kan mga tula kan 20 finalists. Asin masasabi ko na magagayon ang mga tula na ginibukan sa tong mga jóvenes. Totoo minanggan na ang mga joven igwanin halakba asin hararong na imahinasyon. Sabi nga ni Albert Einstein, imagination is more powerful than knowledge. Asin ang mga tula, ang mga rawit-dawit, sarong forma nin produkto nin imahinasyon, lalo baga-araw kay nin sa gilid ko ang imahe ni Santa Maria Magdalena, kung sain sarong painting na pwedeng maging tulay, tanganing maging sarong hararong na tula o rawit-dawit. Siring na ang primerong premyo Gualberto Manlangit nakabase sa painting sa baybayong insisiran, sa baybay insisiran, mahiling niya to na dakulaan sa tong paglaon na sa paagitan rawit-dawit may papahayag niya to ang kagayunan kan tula, kasing kagayunan kan
rawit-dawit. Dakulan sa kuyang paglaom dahil mga jóvenes na iyong inaabot niya itong mga digital natives gagamiton ang social media, gagamiton ang manlain-lain na pakabagong teknolohiya para makagibo ni magayon na rawit-dawit o poetry. Kaya mayo ni contradiction ang teknolohiya asin ang arte. Kaya both congratulate si Christian Cordero asin mga pag-iriba na iyong nag-uksa, nag-inisyatibo kay ni Premio Gualberto Manlangit. Ang mga jóvenes na niyan sa panahon mo niyan mahiling niya to na busy sa online, busy sa social media, ninhulita bako lang pandemya, kundi ninhulita inihan sa indang forte. Kaming mga gurang, mga digital migrants na lang kami. Ang mga joven, yung digital natives. And mahiling niya to, sa paagi kaining poetry, dakul ang mga nagpartisipar, malampas sa isang gatos ang nagpartisipar kaining contest. Kaya padagos na gabos kamo gana, gabos kamo ninhulita naghiras kamo kan talento. Ay ang paglaom, kaya ang simbahan igwanin lugar para sa mga paratula, rawit-dawit. Ako manyani isa sa kuyang spare time. Dawa ako busy sa bilang pastor, bilang shepherd sa parokya. Igwanin panahon para magpurong-purong kasi magsulat rawit-dawit. Kaya I encourage the young people to use poetry as an art. Perhaps not only to interpret a particular painting, but perhaps to make it a way towards freedom sa katalingkasan. Freedom from boredom, freedom from depression, freedom from political oppression. So, mabuhay ang mga jóvenes, and salamat, mabuhay kamo, and congratulations sa inyong pagpartisipa sa first Premio Gualberto Manlangit. Good afternoon from Los Angeles, California, everyone. My name is Cynthia, and I want to congratulate the winners of the Premio Manlangit Prize. I was asked to talk about why poetry matters today and why it matters to the arts and the imagination. And I can only talk about my personal experience with poetry. Ever since I was a child, poetry has always been a vehicle for me to articulate myself. You know, as a kid, often the world was confusing, and poetry was a way to make meaning. And it really stayed with me all the way into my adulthood, which is about making meaning out of an experience, a vision, and telling a story about it. That's how I've learned to love poetry. And along the way, as I got older, it became a sort of refuge and comfort in the world because it allowed me to create a voice, identify a voice that's uniquely mine. And whether you embrace poetry, writing as a way of life, or as a companion in your life, to me, that has always been the source of unpacking the mysteries, as it were, and finding beauty. If you can elevate your poetry into art,
if you can unleash your imagination through poetry, you'll experience that life looks differently. It is easier, at least for me. It became easier to break things down by finding my voice through poetry. And in these particularly challenging times, it's very, very important to be able to make meaning of what's going on and be able to tell a story about it. So I can't really unpack all of these ideas in a very short message, but before you is somebody who have actually survived and thrived in the world because poetry has been my companion for a long, long time. Again, congratulations, and I wish everyone safety and health. In the first Gualberto Manlangit poetry competition, the contestants were asked to look at one of his paintings and then create poetry out of that. My main interest in locating the poetry of Manlangit is not so much in what he has written, but in what he has painted. I believe the poetry of Manlangit's mind can be found in his paintings. I recall the seascape that is colored green and yellow. And I also recall his painting of a lotus or a flower. And I like it because while he wasn't painting the lotus realistically, I think he is a poet in that painting when he tries to paint beauty in the form of a flower. So it is appropriate that in the first competition, Bicol writers are contending with the poetry of Manlangit, not in words, but in images. I like to extend my felicitations to the winners. I find it very interesting that a generation or two generations of writers and thinkers are able to see and meet each other in a competition. Manlangit, who belongs to an older generation, and the young writers who are now looking at the work of a person long gone but still present with us in his art. Congratulations and thank you to the Manlangit family. Ako po si Tito Valiente, sarong kritiko and sa mga jurors sa competition. Maraina Aldo sa Tuyagabos. It was an honor and a privilege to witness a glimpse of the brilliance of the young Bicolano poets writing in multiple Bicol tongues. Writing poetry in one's own language, where the subtle manipulation of words is not lost and compromised, where metaphoric expressions are immediately felt, and where meanings are nuanced in shades and degrees and layered with multiple connotative associations, is both contemplative and assertive at the same time. It is contemplative in the sense that the writer is drawn into oneself by language, and assertive in that the writer declares his voice and identity through this language. The multilingual realities of the Bicol area also provides the writer with multiple vocalities. One can write in any of the languages of Bicol, or even in a mixture of these languages, and still be able to express the commonalities in experience and linguistic intimacy of these multiple voices. I am a speaker of Bicol as spoken in Naga,
The works written in Rinconada, Masbateño, Sorsoganon, Miraya, and the linguistic varieties of Catanduanes were easily accessed linguistically, but more importantly, emotionally. The references, the sentiments, the nostalgia are all familiar and real. To our young writers, nurture your languages. Do not be afraid to manipulate them. Embrace your being multilinguals. Learn other languages. And speak your truth in all these voices. Congratulations sa gabos na nagbali, nag-entra, sa ka, o asin, o buda, o sagkod, o ag. Sa mga nag-organisa, nag-arasikaso, nagsiribot, nagtarabang sa Premyo Gualberto. Sa pamilya Manlangit, Diyos mabalos lawat. Diyos mabalos, Father Philip, Cynthia, Tuting, and Tito. Sa indong dakulang tabang sa satuyang Premyo Manlangit. Himateo niya tuungan ang mensahe ng pasasalamat asin ang bagong torno kan satuyang premyo para sa sunod na taon. Ang Regional Director kang Department of Agrarian Reform sa Region 3, sarong aktibong supporter kang Bicol Arts and Culture, asin saro sa mga aki ni Pai Bintoy, si Attorney Celestina Waying Manlangit Tam. Sa ngaran kang bilog na pamilya ni Gualberto Sea Manlangit, dakula po ang sumuyang pasasalamat sa mga hoben na parasurat na nagbali sa inot na Premyo Gualberto Manlangit para sa pagsurat ng tula. Bilang saro man na parasurat, saro si Papa sa mahigos asin dayupot na nagpadangat kang sa tuyang tataramo na Bicol. Sa iya ining inawit, pigladop ang mga kahulugan asin pigpahiwas ang pwedeng sabihon sarong bagay na nagpaparambong asin nagpapakusog sa anuman na kultura. Sa nangyaring positibong resulta, asin sa magayon na feedbacks kang mga paratukdo asin magurang, asin man sa mga sinabi kang satuyang mga respetadong horadong sina N. Villasis, sarong internationally recognized poet, asin bago pa sa nang makaresibi ning ani ning Dangal Awards gikan sa Malacanang. Si Cynthia Buisa na saro man na parasurat na nasa California, si Father Philip Bersabe na sarong padi asin teologo, na nagtutulod ning mas dakul pang pag-adal sa Bicol. Ang sakuyang amigo na si Professor Tuting Hernandez sa UP Diliman, asin man sinda Professor Tito Valiente asin Christian Cordero, mga pareho man na ugos sa muya, asin padagos sa pagtulod gan mga gibong kultural, ang samuyang pasasalamat sa Indugabos. Pinapasalamatan mi man ang Ateneo de Naga University sa pamamayon ni Father Robert Rivera S.J. asin ang University Press Director si Father Wilmer Tria. Sa iyang pakikipagkatuod asin padagos na magagayon na bisyon para sa Kabikulan. Pasasalamat man sa DepEd Regional Office 5 sa pamamayon ni Director Gilbert Sadsad, asin ang Filipino Supervisor na si Dr. Olay Laguda, asin ang sa iyang mga kapwa paratukdo sa saindang dayupot na pagsuporta sa gawad na ini. Padagos po kita sa pagpahiwas kang satuyang kaaraman, sa pagpatalubo kang satuyang mga tataramon sa Bicol, asin sa pagtabang, tanganing ang satuyang mga kaakian, urog na magrarom ang saindang pagkamuot sa satuyang runa, sa satuyang nasyon. Maugma ko pong inaanunsyo na sa sunod na taon, ang Premyo Gualberto Manlangit bubuksan naman para sa mga young visual artists kang Bicol. Magiging salitan po ang satuyang pagpili. Sa taon na ini ang tinawaning espasyo, iyo ang mga parasurat. Sa sunod na taon, ang mga pintor naman. Kung ngunya na taon, nagsurat sinda base sa sarong obra ni Gualberto Manlangit, sa sunod na taon, sinda mapinta base sa sarong tula ni Papa. Abangan po nindo ang sunod na mga anunsyo dapit igdi. Liwat sa ngarang kang pamilya ni Gualberto Manlangit, ang samuya mong pasasalamat sa Indugabos. Salamat tabi Attorney Tam, asin mabalo sa imong dayupot na pagsuporta.
Abangan po niya to ang 2022 Premyo Gualberto Sea Manlangit for Young Bicolnon Artists. Kung ngunya naghagad ang mga organizers nin tula base sa painting ni Pai Bintoy, sa sunod na taon, mga visual artist naman ang tatawan nin pagkakataon na ipahiling ang sa indang tibay asin rahay sa paagi nin pagpinta base sa sarong rawit-dawit ni Pai Bintoy o ni Gualberto Sea Manlangit. Abangan nindo ang formal announcement kaini sa masurunod na bulan sa satuyang Facebook page kan Premyo Gualberto Manlangit. Ngunyan, si isay sa 20 finalists ang tatawan niya to kanduang special jury prizes. Bago iyan, maud kong ipaliwanag sa indo kung ano ang special jury prizes. Ang special jury prizes sarong magayon na premyo. As in buot sabihon kaini, may 3 o 4 sa mga board of judges ang nagtulod na sindatawan nin premyo, nin huli taigwang magayon sa indang mga gibo. Dainanggad ini pwedeng dai reparohon. So sa indang mga gibo, may nahiling kaming dakulpang potensyal na orog na makakapaliwanag kan sa indang panurat Bicolnon. Ang duwang special jury prizes makakaresibinin kantidad na 3,500 pesos kada saro as in man in special book packages. Si isay sinda. Sindahali sa isla probinsya kan Catanduanes asin kan syudad kan Iriga. Ang duwang special jury prizes kan Premyo Gualberto Sea Manlangit maugmang iginagawad para sa rawit-dawit na lulubngan ni Eliza May Paz kan syudad kan Iriga asin sa baybay nin sisiran ni Karel Tugay ang samuyang Enhorabuena. Ang piyesa pong ini, manunungod sa pagkawara nin sarong namumutan na nagpapahiling kan presenteng kamugtakan ngunyan, kung saan kadakol kan nawawara nin mga namumutan sa buhay nin huli kan COVID-19. Namamatean ko ang sobrang kadifisilan asin kapungawan, kaya sa paagi kaini, gusto kong ipaabot ang sa indang namamatean asin pakikidumamay. Dakulang impluensya sa sakuya ang mga paratukdo, kaya na-inspirar po ako sa pagsusurat. Gusto kong makaarog sa sainda, asin maka-inspirar man ako sa iba. Ang makapagsurat gamit ang sadiring tataramon o lingwahe, igwang naiibang pagmati na mamamatean, urog pa ta ini nagpapaliwanag sa sarong geographic and social background. Nakauugma asin dakulang onra para sa sako na makagibo nin sarong masterpiece bilang ambag ko sa pagpapauswag kan kulturang Bicolnon. Sa pagheras ko sa iba, makapag-inspirar man lugod ako, tanganing makapagsurat man sinda, sa paagi kan sa diri man nindang tataramon. Ang makaiba o mapili sa mataas na pwesto, dakulang onra para sa sako. Dakula po ang sakong pagpapasalamat, enot sa Premyo Gualberto Manlangit, para sa oportunidad na itinao sa mga hoven na parasurat sa Bicol, tanganing maipaabot ang sa indang talento. Sa gabos na taong nagtiwala, nagpaabot ng suporta asin pagpamigdi sa kuyang mga magorang, maestro asin maestra kan Perpetual Help National High School, Iriga City, sa mayong sagkod na suporta sa sako, asin urog sa gabos sa satuyang kagurangnan. Siya ang rason kung taonot na naging posible ang gabos. Dai ko po maipaliwanag ang sakong kaugmahan na naging parte po ako sa contest na ini. Padagos sana po kitang magpahiling kan sa tuyang talento, tanganing maipabisto niya to ang kulturang Bicolnon. Diyos mabalos po asin mag-ingat sa nakitagabos. Piriminang igwang kagayunan sa pagsurat ng mga rawit-dawit. Magayon itong kaipo ko pang isipon asin hanapon ang rarom sa sarong tula para makuhaan pinakamensahe kainin o ang gusto kaining ipaabot. Nakahiligan ko itong pagbasa-basa ng mga tula, ng mga pararawit-dawit, partikular na ni Sir Alan Popa. Susaro kong maestra sa Pata National High School na si Ma'am Judy Aracosta ang nagpasa sa ko ng link kan Premyo Gualberto. So, nahiling ko ini bilang salong dakulang oportunidad para magkaigwan mga bagong kamatidan. Kan pag-submit ko ng entry, namidbidan ko ang tulang e-plastic.
kaito ko sa naisihan na igupayaning tulang epresti. Uya sa contest na ini, ako inot na nagibo, nin alog kaitong tula. Kung saan ang naging inspirasyon ko, iyunan kagustuhan na magkaigwapa nin dako na kamatidan. Sa pagibo kaso entry, inspirasyon na syempre itong artwork na igwaning titulong sa baybayon ng sisiran na obra ni Pai Bentoy. Pati na itong mga nahuna-hunaan ko as sinamati habang pigahiling itong obra. Duman, nakamatid akong magkutkot para mahiling ang mensahe kan painting. Kasabay na kan pagsurat ko ang realisasyon na marina sa magsurat ng tula gamit ang sadiling tataramon. Itong sa kung papanong sa kababawan ng mga terminong Bicol, nakagibo kita nin rarom, pagkaginayon na eksperyensya. Dakuyang oportunidad ang makabali uwi sa Premyo Gualberto bako sanang dahil sa premyo, kundi duman sa mga kamatidan na nakukuha ko. Kaya, sa pagpatalubo sa mga hoben na parasurat, asin man sa pagparealisar na igong kagayunan sa pagsurat ng mga rawit, Diyos mabalos, pirming igwanin kagayunan sa paggibo ng mga rawit, ng mga tula, magpadagos, sa gabos, padayon. Ano daw itong sagugon, bulawan, bagang paghilngon, kaso sa kuyang dulukon ay burak palaning balagon. Kaso sa kunang ikua, sarong boses nagsayuma, hare nga yayan pagkwaa, ay burak yan ni Maria. Ano daw itong sagugon, bulawan, bagang paghilmon, kaso sa kuyang dulukon ay burak palanin balagon. Kaso sa kuyanang kikua, sarong boses ang nagsayuma, hare nga yayan pagkwaa, ay burak yan ni Maria. Ano daw itong sagugon, bulawan, bagang paghilngon, kaso sa kuyang dulukon ay burak palanin balagon. Kaso sa kunang ikikua, sarong boses nagsayuma, hare nga yayan pagkwaa, ay burak yan ni Maria. Ngunyan, si Isay sa mga natatadang 18 parasurat, an magana kan ikatulo, ikaduwa,
asin kan enot na premyo Gualberto Sea Manlangit. Ang ikatulong premyo makamit nin 5,000 pesos, ang ikaduwa makamit nin 7,000 asin 500 pesos, asin ang enot na premyo tatawan nin 10,000 pesos. Ang third prize, iyuan. Surmaton san mga balud, malanit kon sumahon, andaguso san balud sa baybayon, kagan pagkamuot na wara madayon. Patian usig san aton kahapon, na mamatsyagan san bulan, an bugat san akon dughan. Kung sing ano ako kinulbaan, san aton una na pagkitaan. Hain ka na daw sugad neneng, katulin san panahon. Ako nala ang nabilin. Nagadamgo ako na maabot an adlaw, na mabalik ka kag makita ta ikaw. Matinaw ang tubig san paghali ko, matuod ang Ginoo nagalantaw, sa aton pagkita sa tama na adlaw. Kung usan man ako sa mga mapalad na mapili na manggana sa Nina Contest, una-una ko na gusto pasalamatan ang Ginoo. Nagsampu sa mga nagabuusan Premyo Malangit Contest, sa akon mga maestra na muna mo po na salamat sa inyo tanan. Na po na oportunidad na makilala ang kakayahan sa usad na parehas ko na iyang mas patenyong poet. Kag pagtayong padayon ka mo na maghatag inspirasyon sa amo na mga young poet kag para ang kultura sa pagtula magabagayon pa hasta sa mga maabot pa na henerasyon. Ang ikaduwang premyo, babasahon kan aktor na si Mark Felix. Sulnupan. Inaapod na surum-surum. Sa oras na ini, nag-aagaw ang liwanag asin diklong. Panahon ko no arin, saro lang ang gustong ipagirumdum. An aldaw, sa panganuron, nagpuunang mag-irarong. Ang paglubog kan aldaw mayong kasing gayon. Kasabay ang paghulog ng mga alang na dahon. Ang pagturo ng kadikit na ambon. Udyat na, arani na magluwas ang mga bituon. Tapos na ang trabaho sa luwas. Ang tubig dagat sa baybayon nag-alnas. Ang mga gapo sa gilid na matagas. Ang tubig sa hinda ng lagpas. Sa baybayon tuninong na. Oras na para magsapna. Sa baybayon tuninong na. Ang mga tao tiripo na sa harong ninda. Ang paghuyop kan malipot na duros. Sa satuyang takyag inahaplos. Ang pagdiklom nin langit tiyutulos. Sa pagsulnop kan aldaw magtuninong kita gabos. Ako si Jessamine Villar, representante kang Mariners Polytechnic Colleges Incorporation, Naga. Bako kasing dali kang iniisip kang iba ang pagsurat ng tula. Ang paghuna kang iba sa pagsurat ng tula kaipuhan sa naning mga simpleng tugma. Para sa kuya, bako sa ng mga tugma ang kaipuhan sa pagsurat ng tula. Kaipuhan kainining magayon na titulo asin magayon na laog kung sain maipapahiling ang maawot ipaabot kan nasabing tula. Saro na igdi ang inspirasyon o pinagbase. Ang bakulang kahaputan kung ano ang sakuya naging inspirasyon sa pagsurat ng sadiri kong piyesa, ang Sulnupan. Kan madamog ko ang titulong sa baybay sisiran, sarong magayon na senaryo ang naglaog sa sakuyang isip. Ang sakuyang naging inspirasyon sa pagsurat ng sakuyang piyesa, mayong iba kundi ang tipikal na mga dibuhon sa pagdubog ng aldaw sa baybayon. Kaiba sa senaryong ini ang imahe ng mga nagkakawat na aki, ang pag-abot ng mga parasira kaiba sa ilang mga bangka, asin ang pag-alnas kang tubig dagat sa mga baybay asin mga gapo. Ordinaryong aldaw sa satuyang probinsya ang satuyang naging
inspirasyon sa pagsurat ng sakuyang piyesa. Sa adisyonal, nakalagdag digdi ang aktual na litrato kan obrang sa baybay sisira. Natuwang kahaputan kung ano ang sakuyang naging eksperyensya sa pagsurat sa tataramon na Bicol. Saro ako sa mga hobines na nagsusurat ng simpleng tula sa lingwaheng Filipino. Mayo ini sasakop kan sakuyang kapasidad sa pagsurat. Ini nabago kan magsali ako sa sarong patimpalak. Kan minsan ako magsurat ng tiksik, naglaog sa kuya ang ideyang iba mananggad ang pagmati ning magsurat ng piyesa sa sadiring tataramon. Sa kuyang opinyon, mas nakuko ako ang kulturang Bicol. Daita araw, malay kang gabos nagibuhon ko ining inspirasyon sa pagsurat ng mga maabot pang piyesa sa tataramon na Bicol. Ko ini ang inot na beses na ako nakagibo ng piyesa sa tataramon na Bicol. 2 taon na ang nakaagi ka na kong makasali sa sarong patimpalak na inapod na Surat Bicol. Asin nasundan kang nasabing papremyo ngunya na taon. Bilang saro sa mga hobines na kinamuklatan ng tataramon na Bicol, saro ini sa pinakamagayon na pagmani. Magayon na oportunidad, tanganing mas maipalakop ang satuyang sa diring dialekto. Natawan ning pagkakataon na maggana sa Premyo Gilberto Manlangit, ini may dakulang epekto bako lamang sa sakuya, kundi sa sakuyang eskwelahan, ang Mariners. Paagi ka ini, mas naisabuhay ko ang pagsurat sa tataramon na Bicol. Asin mas nadagdagan ang sakuyang kasugbuot na ipadagos ang pagsurat bako lang sa lingwaheng Pilipino, kundi pati na sa sadiring tataramon kan sakuyang probinsya. Ini magayon na oportunidad para mas mapalakop ang iba't ibang kaaraman sa pagsurat ng piyesa sa Bicol na tataramon. At nainot bakula ang sakuyang pasasalamat sa sakuyang maestra na nagpaabot sa kuya ni link ng FB post ng Premyo Gilberto Manlangit. Sa sakuyang pamilya na dainag kulang sa pagsuporta sa sakuya, asin sa Premyo Gilberto Manlangit sa pagtaon ng oportunidad sa mga kahubilan, asin sa taas na nagtao sa kuya ang talento sa pagsulat. Diyos Maton. Sa Sanggatos 95 na mga rawit-dawit, ining piyesa ang nakasabot asin nakarani, sa gayon na yaon sa obrang sa baybay sisiran ni Gualberto Sea Manlangit. Sa halipot na tataramon asin piling mga imahen, lataw niyang napailhing ang kagayonan kan tataramon, yaon sa panas kan bisyon, na iyuman ang tinao sa tuya kan pintor asin pararawit-dawit na si Manlangit. Halipot, halagad bakong halipot ang sa iyang bisyon. Dai nagsisermon, kundi nagpapahayag sa nanin pangapodan, hoven na tingog na dai nawawaran nin paglaom, maisog alagad may imbong, asin urog sa gabos, sabot niya na anrigmat kan isip ni Manlangit, yaon sa mahiwason na kalantadan na pwedeng maging berdeng asupreng oras. An enot na Premyo Gualberto Sea Manlangit, babasahon kan aktor asin profesor sa filosofiya na si Victor Loquias. Berdeng Asupreng Oras ni Dan Carl C. Diab. Aunon ta na republika, mantang lukot na buyod pa, pararatak sa abagat, agberdeng asupring oras, imenga kawa kadagat. Pati sumanga nilupad, ag sinulo daliwanag, sirub na kandilang pakpak, ag panganuro na lawi, amutala, ag natagak, tasira nagsikwal kangit-ngitan kagabi. Diyos Maraynaldo po kaninyong amin. Naging inspirasyon ko sa pagsurat ko sa tula ang mga nangyayari sa kanatang bansa. Ang mga pang-aabuso ag paglalapastangan ka lider na nakaula sa pwesto. Mantang nagdadangadang a eleksyon, tibaad maging dakele a papel kakanakeng tula sa pagpili sa lider na agupag makilig ag pagka-Iraq sa mga namamanwaan. Tibaad pa man ading tula ko a magbuklat ka mga mata ag mag-awon ka mga kalag kalambang usad sa mga problemang dara ka mga tawong puro sa napansadiri a intensyon.
Labi-labing kamuyan ana mamatiko na kaya kong magsurat gamit akan akong sadiring nga ngabilon. Maray sa pagmati, taag ko papalan mga taong nagsasarig ag nag-uorgulyo kada dialektong ringkunada. Baga na lalong nagtibay a pagpayaba ko sa kanakang sadiring dialekto. Uda ako sading uwan, kinuda a mga taong nagtitiwala sa kakayahan ko ag mga taong nagpapayaba kanako. Akan akong dakilang pasasalamat sa mga tao sa likod kading panggana kong adi. Sa kanakong darwang matitibay, matsatsaga, ag mabubuot na maestro ag maestra. Sir Mark Kevin Banyaria Ramos, ag Ma'am Maricel Glyza Villar Maestrado. Salamat po sa tabang puon pakadto sa kadnguwan. Diri ko po maaabot ngamin adi kung bakang dahil kaninyo. Kakanamong prinsipal na si Ma'am Miriam Lirio Camila na pirming isan nagsusuporta sa ngamin na kompetisyon kong iniibanan. Siyempre, salamat sa bilog kong pamilya sa pagpapayaba kanako ag pag-intindi sa mga oras na kadakil kong ginigibo. Lalong-lalo na sa darwa kong ngud ag kimama. Kamu po ngamin adahilan ka ngamin na pagsasakripisyo ag pagpupursigi ko. Siyempre, sa kagtao kading talento ko sa pagsurat, nagpapayaba ka na ko sa ngamin na oras. Adahilan kin nga ta ako nakakaya ag nalalagpasan ang ngamin na pagsakit sa buhay. Ki amang Diyos, inaalay ko po kanimo ngamin na ginigibo ko, lalong-lalo na po ading panggana. Congratulations sa gabos ng mga hoven na parasurat sa Satuyang Rehiyon, Bicol. Nagpapasalamat kami sa Department of Education sa indang dayupot na tabang sa Samuya as inurog na sa pamilya Manlangit na itulod ang siring ng mga eksperso na maparambong, mapaimbong kan satuyang mga tataramon sa Bicol. Nagpapasalamat kami sa satuyang mga aktor, sa satuyang mga katuwang sa produksyon na ini, tanganing ang enot na premyo Gualberto Sea Manlangit maging matrayumpong okasyon. Giraray, maghirilingan kita sa sunod na taon, siguro bako ng online, as in sa mga winners as in finalists, halaton tabi ang samuyang email kung paano nindo marireceive ang sa indong mga awards. Sa gabos man na nagdayon, makakareceive ka mo ng Certificate of Participation sa indong mga emails poon sa sunod na simana. Giraray, ako tabi si Christian Sendon Cordero, ang Deputy Director kang Ateneo Dinaga University Press, as in Creative Director kang Savage Mind sa Rong Independent Bookshop sa Naga. Nagpapasalamat as in nagsasabi sa indong sagkod sa sunod na taon, maghirilingan kita Giraray, as in ngunyan, magrilikay po. Tabi kita gabos. Baybayunin sisira